Эн баҕас, Валерий Васильев-Муттуххай Бороҥ, таҥара тулаайах оҕо хараҕын уутун тоҕору ыар аньыынан ааҕар. Киэһэ кыралар ороннорун булбуттарын кэннэ алтыска үөрэнэр Мааҥка кистээн хараҕын уутун сотто-сотто аттыы сылдьан ып-ыраас бэйэтэ да күн аайы сууйар буолан хас хайаҕаһын, оллурун-боллурун ааҕа билэр муостатын илдьирийбит эргэ тирээпкэтинэн ньиккириччи анньан сууйа сырытта. Ол кэмҥэ ииппит ийэтэ ааттыын абытай аана хоһугар киирэн утуйар оронун аннын ытыһынан сотон ылаат, оҕо үрдүгэр кутаа уот оттон күтүрүлүгэрдик умайыктана түстэ. Көрдө маны, бачча кыратыттан киһи хараҕын баайан өссө үрдүнэн аннынан суйбут буола-буола. Бу тугуй? Бу тоҕо орон аннын муннуктарын киһилии суйбаккын ийэ? Сирэҕэс. Иитиллэн-аһатыллан олорон манньаҥ бэлиэтэ бу дуо? Бу! Бу! Бу тугуй диибин ээ? Эн баҕас киһи үһүгүн дуо? Абааһы ыамата. Туох аанньа киһи буолар үһүгүн? Туох ааттаах буолан улхамсыйаҕын? Дьэ тоойум, эн иннигин баҕас хайаан дылан тэйэр инибин, эппэтэҕэ-сэрэппэтэҕэ диэйэҥий? Ыл, үчүгэйдик сууй! дии-дии ити туох да төрүөтэ суох мөҕөрүн этэрин быыһыгар кыыс эрэйдээх баттаҕын сөрүү тардан ылан сэниэлээхтик илгиэлээтэ. Өссө онно сөп буолбакка бобуччу туппут сутуругунан төбөҕө харса суох ханна түбэһиэх ыарыылаах баҕайытык охсуолаата. Мааһыҥка бачча тухары утарсан да, аһыннаран да туһата суоҕун билэр буолан, орон аннын муннугун соппута буолан, тыынын куоттаран түргэн үлүгэрдик сыыллан киирдэ. Ийэтэ буолуохсут аан хоско тахсыбытын кэннэ хап-хатыҥыр харытыгар хараҕын уутун ньуххана-ньуххана истибэтэр ханнык диэн сэрэнэн-сэрэнэн сыҥсыйан ытыы сытта. Ол сытан оҕоҥ муҥнаах мин улааттахпына син биир киһи буолуоҕум, үчүгэй киһи буолуоҕум диэн хаан тахсыар диэри харытын чараас тириитин быһа ытыра-ытыра бэйэтигэр андаҕар бэриннэ. Уруттаан эттэххэ, Мааһыҥка барахсан дьиҥинэн төгүрүк тулаайах буолбатах этэ. Кырдьаҕас эбэлээҕэ, эһэлээҕэ, ону сэргэ ийэлээҕэ, ыарыһах аҕалааҕа уонна элбэх бииргэ төрөөбүттэрдээҕэ. Дьиэтин иһигэр Ньунньуулла диэн таптаан ааттанан дьоллоно сырыттаҕына, түөрт саастааҕар ийэтэ Маарыйа эрэйдээх эмискэччи ыалдьан өлөн хаалан дьиэ кэргэн ыһылларга тиийбитэ. Эбэлээх эһэлэрэ кырдьаҕас, аҕалара сааһырбыт уонна ыарыһах буолан, ийэтэ суох хаалбыт оҕолор тустарыгар олус уустук балаһыанньа үөскээбитэ. Бачча элбэх иитимньини барыларын бииргэ ылан иитэр кыахтаах уруу аймах көстүбэтэҕэ. Тоҕо диэтэххэ, бары даҕаны туһугар кыһалҕалаах олохтоох дьон этилэр этэ. Ол саҕана аймахтара. Онон уопсай сүбэннэн ким эрэ аҕатыгар хаалларбыттара, ким эрэ аймахтара ииттэ ылбыта, ким эрэ интернеккэ олохтообуттара, ким эрэ детдомҥа ыыппыттара, ким эрэ иитиэххэ биэрбиттэрэ. Онтон ол иитиэххэ бэриллибит икки кыралартан биирдэстэрэ ити Мааһыҥка киэһэ муоста сууйа сылдьаахтыыра. Кыыс төрөппүт аҕата Хоноһо-Хонооһой Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Сталинград анныгар улаханнык бааһыран сыл аҥаара госпиталлары кэрийэ сылдьан этэҥҥэ эмтэнэн, сыккырыыр тыына эрэ ордон кэлбитэ. Кэлбитэ да диэхтээн. Кинини түннүктэрэ оҥоһон, халҕаһа тиэрэ быраҕыллан, эркиннэрэ кубарыйа куура хатан турар кубус кураанах балаҕан көрсүбүтэ. Күндү дьонун-сэргэтин, баар-суох ийэлээх аҕатын, бииргэ төрөөбүт балтыларын, бырааттарын, кэргэнин Кэтириинэни, туран эрэр уоллаах кыыһын сэрии обургу тыылга, кырыы сиргэ ситэн сиэн туолбат маҥалайыгар мэҥэстибитэ. Дьоно эрэйдээхтэр уонча киһи икки сыл иһигэр бука бары аас-туор олох ыараханын уйбаккалар ыалдьан хоргуйан өлбүттэр. сэрии сиэртибэтэ буолаахтаабыттар. Охонооһой муҥнаах ол онтон арыый да өрүттэн доруобуйата аматыйан колхозка кыладыапсыктыы сылдьан дьиэ кэргэнин дьонун уопсай ииннэрин оҕо сааһын доҕоро маһынан уһанар идэлээх Харачаастыын киһилии эргитэн дьоһуннаах мэҥэ бэлиэ туппута. Хата, Хатарыылаах киһи буолан Охонооһой ытыы-соҥуу сылдьыбакка, иһэн-аһаан аймаммакка, ыһыктынан кэбиспэккэ, хара күүһүнэн саҥаттан олох олорор күүстээх санаа булуммута. Ол иһин олоҕун оҥостор ыал буолар баҕаттан Баачаҥхас Баһылай уонна Бакаанай кыыһа Балбаара диэн кырдьаҕастартан 25 оҕоломмуттарыттан суос-соҕотох илиилэригэр тутан хаалбыт кыыстара Маарыйаны кэргэн кэпсэппитэ. Онуоха мындыр кырдьаҕастара элбэх сиэннэнэр быалара тардан уонна Маарыйа бэйэтиттэн быдан аҕа, ону ааһан ыарыһах уонна сэриим бэлиитэ киһиэхэ тута сөбүлэһэн, онтон ыал күүс буолан сылы-сыллатааҕы уу кырбас уонча оҕоломмуттара. Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбат диэн дьэ итини этэн эрдэхтэрэ. Сап-саҕаттан салҕанан суос-соҕотох туран хаалбыт Охонооһой да илиилэригэр биир эрэ кыыһы тутан хаалбыт Баһылайдаах Балбаара да ити курдук удьуор утумнара ууһаабыта, тэнийбитэ. Уонтан тахса сыл иһигэр быыһыгар-ардыгар иккитэ игирэлэнэн оҕо-уруу быылга элбээбитэ. Кыараҕас дьиэһэ оҕо күлэн-үөрэн чуопчаарар, күнү супту чаҕаарар саҥатынан туолбута. Ол эрээри Дьылҕа Хаан Маарыйа эрэйдээҕи эдэр сааһыгар туура тутан элбэх эрэйи, кыһалҕаны көрсүбүт эрэйдээхтэри өссө төгүл төхтөрүйэн тургуппута. Баһылайдаах Балбаара баар-суох кыыстарыттан илии соттон да баран сиэннэрэ барахсаттар кэнэҕэһин киһи-хара буолар, инникитин ууһуур-тэнийэр кэскиллээхтэрин сүрэхтэринэн-быардарынан өтө сэрэйэн, ыар аһыыларын тулуйбуттара, хомолтолорун дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрбэтэхтэрэ. Санаан да көрдөххө, 25 оҕоттон илии соттуу диэн тустаахтарга манан аҕай дьыала буолбатаҕа биллэр. Онтон ууну-уоту ортотунан ааспыт эмиэ олоҕор ыар аһыыны көрсүбүт Охонооһой хайыа баарай? Кэргэнин сүтэрбит хомолтотун куолу курдук хонноҕун анныгар кичэллик кистэммитэ. Ити курдук ийэтэ суох хаалбыт оҕолор барахсаттар, аймахтар үтүө санаалаах дьон-сэргэ көмөтүнэн тохсуон оннуларын этэҥҥэ булбуттара. Онтон Мааһыҥканы оҕото суох сааһыра барбыт Уйбануоптар диэн сэниэ ыал былдьаһа-тарыһа ииттэ ылбыттара. Кыыс саҥа ийэтэ Аана атыыһыт, онтон аҕата Уйбаан холкуос биригэдьиирэ этилэр. Мааһыҥка туһугар дьэ кырдьык даҕаны бу ыалга иитиллэ кэлиитэ, этэргэ дылы үчүгэй куһаҕаннаах, куһаҕан үчүгэйдээх буолбута. Бу ыал Мааһыҥканы ииттэ ылаат да бэйэлэрэ утуу-субуу уоллаах кыыс оҕоломмуттара. Онон иитиэххэ ылбыт кыыстара дьиҥинэн оҕо кутун тардыбытын быһыытынан ытыс үрдүгэр сылдьыахтааҕа. Хомойуох иһин оннук буолбатаҕа. Дьиҥ олоххо кыыс оҕо туһугар барыта наар аанньа суох, куһаҕана төттөрүтэ буолан биэрбитэ. Уйбаан уһун дьулугур уҥуохтааҕын иһин Уһун диэн хос аатынан ордук биллэр киһи, үксүн дьиэтигэр-уотугар хонор-хоноһо сылдьар ыалдьыт курдуга, саас ыһыы саҕаланна да бааһынаҕа хоммот эрэ, ол быыһыгар сайылыкка көһүү түрүлүөнэ, оттон ана окко бэлэмнэнии, онтон ыкса күһүн хаар түһүөр диэри от үлэтэ. Күһүн аны бурдук хомуура, салгыы кыстык айдаана, соҕотуопкаҕа сүөһү туттарыыта, кыһыны быһа кыстык кыһалҕата. От тиэйиитэ, саах таһаарыыта, ыанньыксыт тиийбэтин эрэйэ, эбии аһылык бэлэмнээһинэ, дулҕа кырбатыыта, талах быстарыыта, салгыы ынах маассабай төрөөһүнэ, ырыган ынах тарбыйах кээһиитэ, сүөһү көлөттөн өлүүтэ. Сылын аайы ити курдук холкуос хара үлэтин тэрээһинэ кыһалҕа үөһэ кыһалҕаны дьаптайан биир кэм эргийэн кэлэ турар буолан. Уһун Уйбаан дьиэтин өҥөйөрө ахсааннааҕа, тэлгэһэтигэр тилэҕэ үктэнэрэ тарбахха баттанара. Кини сүрдээх үлэһит, ирдэбиллээх, иэҕэ-дьиэҕэ суох көнө майгылаах, сытыары сымнаҕас, үлэ күнүн нэрээтин үчүгэйдик толорор киһи буолан колхоһун салалтатыгар үлэһиттэригэр сөбүлэтэрэ. Онтон кэргэнэ Аана эригэр Уйбааҥҥа тэҥнээтэххэ адьас уун-утары майгылаах атын киһи этэ дьэ. Атыыһыт буолан кыра нэһилиэккэ муҥур хотун курдук сананара, киирбит-тахсыбыт киһини таптаабытынан саҥарара-иҥэрэрэ, ол иһин биир дойдулаахтары дэлэҕэ Абытайаана диэн хос ааттыахтара дуо. Кини биир дьиктитэ диэн Мааһыҥканы хара иитэ ылыаҕыттан иһигэр адьас киллэрбэтэҕэ, бэйэтигэр сыһыарбатаҕа уонна хаан да ис сүрэҕиттэн иэйэн истинник сыһыаннаспатаҕа. Ол быһыыта-майгыта, бэл диэтэр, бэйэтэ икки оҕоломмутун да кэннэ уларыйбатаҕа. Иитийэх кыыһыгар хата өссө эбии өһөөбүтэ. Саатар бу кыыс оҕо муҥнааҕы иитталаммыт, айыһыппыт оҕо үөскэтэн, бэйэбит оҕолонор дьолун биллэхпит, удьуорбутун салҕаатахпыт диэн өйдүүр ойо суох буоллаҕа. Онон Мааһыҥка олоҕо туораттан көрдөххө, кырдьык даҕаны уу долгуйбатын курдук үүт тураан, олус үчүгэй курдук эрээри, ис-иһигэр киирдэххэ ити курдук олус диэн хомолтолоох уонна омсоллоох өрүттээҕэ. Ону ити кыысчаантан ураты ким да билбэт этэ. Оҕо барахсан ол кимиэхэ баран үҥсэргиэҕэй уонна ону ким итэҕэйиэҕэй? Ол иһин киэһэ утуйаары сытан, улаатан эрэр кыыс оҕо барахсан тыынын таһааран, бэйэтэ бэйэтин аһынан кистээн ытыыра-соҥуура. Төрөппүт ийэм өлөн хаалбатаҕа буоллар, мин маннык эрэйдэнэ сылдьыам суох этэ, диэн кыһыйара-абарара. Иитэр ийэтэ дэҥ кэриэтэ саҥа таҥас-сап, ырбаахы ыллаҕына, кини обургу илгистэн дьигиһийэн, эбэһээт ыраахтан тураҕын быраҕан биэрэр дьикти кэмэлдьилээҕэ. Ону ыкка биэрэр курдук диэн Мааһыҥка муҥнаах иһигэр наһаа да хомойор, хоргутар буолара. Үөрэрин оннугар күөмэйигэр кытаанах хомуок кэлэн иҥнэрэ, хараҕын уута кэлбэккэ эрэ кураанахтыы оҕотук дууһата айманара, сүрэҕэ эймэһийэ ытыыра. Аны аһыыр анал миэстэтэ остуол муннуга. Киниэхэ өлүүлэммит ас барыта хайаан да илии таһынан бэриллэрэ. Аны туран кини адьас сөбүлээбэт аһын туора киһи суоҕар анаан-минээн өлгөмнүк кутан баран күүһүнэн ыккайан туран барытын сиэтэн тэйэрэ. Оо, ол кэнниттэн кыыс эрэйдээх аҕынньыта төллөн наадатыгар тахсыбыта буолан албаһыран убуорунайга киирэн ийэтэ көрбөтүгэр бэлэһин анньынан хотуолуура. Өссө биирдэ эбиэккэ бэйэлэрэ эрэ аһаары олордохторуна ийэтэ итии мииннээх көстүрүүлэтин остуолга ууран иһэн тэриэлкэни сыҕарыта охсубатыҥ диэн көстүрүүлэнэн төбөҕө охсубутугар илиитин тоһуйан быыһанан турардаах. Онно да ол итии мииннээх көстүрүүлэнэн төбөҕө охсор сылтаҕа кыра да этэ ээ, дьиҥинэн. Киһи эриэнэ иһигэр, ынах эриэнэ таһыгар диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Холобур, Аана кэргэнэ Уһун Уйбаан дьиэтигэр баар буоллаҕына, кыыска тосту-туора тугу да тылласпат этэ. Эрэ көрбөтүгэр кытаанах баҕайытык кынчарыйар, тыбыс-тымныы харахтарынан дьөлүтү көрөр истэр эбэтэр саҥата суох илиитинэн-атаҕынан үтүргэлиир, түтүө-татаа буолар. Ыалдьыт хоноһо кэллэҕинэ, силбиэтэнэ сылдьыбыта тута сүтэрэ, ол дьоҥҥо сирэй көрбөх буолан. Мааһыҥкаҕа кимнээҕэр атыннык ньуолбардаан саҥарара-иҥэрэрэ, кини эрэ иитийиэх кыыһыгар сиэри таһынан сымнаҕастык сыһыаннаһар курдук буолан хаалара, дьон хараҕын дьоннук сатабыллаахтык баайара. Ону көрө-көрө билбэт дьон, биллэн турар, бу Аана барахсан тулаайах муҥнаахха наһаа да амарах, олус да истиҥ сыһыаннаах дии саныыра. Онтон хайдах курдук ыалдьыт дуу, хоноһо дуу тахсан бараатын кытта тимир тириитин кэтэ түһэрэ. Туора дьон баарына туттуммутун, хаайтарбытын, куһаҕан майгытын-сигилитин биир тыынынан тоҕо хоро таһааран, кыыс оҕо эрэйдээҕи киһи иилэн ылбат быдьар тылынан үөҕэрэ. кыыһын ыыһын үрдүгэр кутара. Устунан бэйэ-бэйэтиттэн кыйыттан кыйахаммытын кыыһырбытын, кыыбаҕатын кыдьыгын араастаан эргитэн-урбатан мааҥка муҥнааҕынан таһаарара. Ийэтэ атын киһи кэллэҕинэ киниэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһарын иһин оҕо барахсан ыалдьыт, хоноһо кэлиэҕин олус да баҕарар этэ. Оскуолаттан кэлиэн биирдэ эмит ыалдьыт эбэтэр хоноһо кэлэн олорор буоллаҕына, кыыс оҕо сирэйэ сырдыы түһэрэ, дьиэтин иһигэр омуна суох лыах курдук көтө-дайа сылдьара. Кэлин Улаатан, ситэн-хотон, үөрэнэн үлэһит уонна ыал буолбут Маайа оҕо эрдэҕинээҕитин киинэ лиэнтэтин курдук төттөрү эргитэн элбэхтик саныыра. Тоҕо бу ииппит ийэтэ киниэхэ ити курдук тоҥуй атаҕастабыллаах сыһыаннааҕын, ииппит аҕата эрдэ өлбүтэ. Кини бэйэтин төрөппүт да оҕолоругар, иитэр кыыһыгар да биир тэҥ сыһыаннааҕа. Хайаларын да чорбоппото, барыларын таптыыра, барыларын тэҥҥэ тутара. Онон аҕатын Уйбаан туһунан сүрдээх үчүгэй санаалаах, өрүүтүн истиҥ, иһирэх тылынан ахтар. Арай ииппит ийэтэ Аана эрэ киниэхэ хаҕыс сыһыаннааҕа, киһи көрбөтүгэр тосту туора, сиэргэ баппат быһыылааҕа майгылааҕа. Ону кэлин баҕар иккиэйэх олорон бүөмнээн ыйытыам, баҕар миигиттэн бырастыы гыннарыаҕа дии саныыра да, оннук түгэн түбэспэтэҕэ. Ийэтэ Абытай Аана эмээхсин өлбүтэ балайда буолла. Билигин кэлэн өлбүт киһи туһунан туох диэн куһаҕаны саҥарыай, өлбүт өлбүтүнэн буоллаҕа дии. Арай кинини ити курдук оҕо сааһын санатар ааспат-арахпат оччоттон баччаҕа диэри мэлдьи аала сылдьар, өйүгэр-санаатыгар сөҥөн хаалбыт курус санаа эрэйдиир. Ол тоҕотун Маайа билигин даҕаны кыайан быһаарбакка, онно эппиэт көрдөөн өрүү муҥнанар. Олох диэн дьэ дьикти, дьэ дьиибэ даҕаны. Хайдах эрэ эргийэн кэлэн мэктиэтигэр хатыланар курдукка дылы. Маайа бэйэтэ үс оҕолоох, икки уол, биир кыыс. Онно эбии кэргэнин Сергей кытары сүбэлэһэн баран, аны балтын Оксана кыыһын тулаайах хаалбыт Туйаараны кыыстарыгар ханыы гынан ииттэ ылбыттара. Дьэ ол гынан баран Маайа бэйэтин оҕо сааһын санаан буоллаҕа, балтын оҕотун бэйэтин кыыһынааҕар ордук тутан, ньырамсытан, атаахтатан улаатыннарда. Ийэ истиҥ сыһыанын, иһирэх тыл иэйиитин биллэрэн, адьас атарахсыппакка ис сүрэҕиттэн иэйэ-куойа таптаан, Туйаарата ол курдук сылаас сыһыаны, тапталы билэ улаатан, үрдүк үөрэхтэнэн, бэйэтэ номнуо ыал буолан, оҕолонон, урууланан атын улууска быр-бааччы олорор ээ. Төлөпүөнүнэн кэпсэппэтэх күнэ диэн суох. Балтым оҕото барахсан үчүгэй киһи буолла, олоҕун бигэтик булла диэн Маайа иһигэр үөрэр эрэ. Кистээбэккэ эттэххэ, оҕолоро этэҥҥэ ыал-күүс буоланнар уонна ити балтын оҕото ииппит кыыһа Туйаара кини тус дьылҕатын күлүк өттүн хатылаабакка эрэ киниэхэ иитиллэн төрөппүт ийэтэ Оксананы дьоһуннаахтык ааттатар киһи буолбутуттан Маайа чахчы олонон дьоллонон олорор. Билиҥҥи кэм эбитэ буоллар Абытай Аана арааһа Российскай Федерация дьиэ кэргэнин кодексын сокуоннай сааһын туола илик оҕо быраабын туһунан уон биирис баһын бүөһүн алтыс ыстатыйатынан ол эбэтэр оҕо көмүскэллээх буолар быраабын куруубайдык кэһии иһин ыстатыйаннан административнай миэрэҕэ дуу, бэл диэтэр холуобунай да дьыалаҕа тардыллыан сөп эбитэ буолуо. Ону баара, хомойуох иһин дииргэ тиийэбит. Сэбиэскэй былаас саҕана оҕо бырааба сокуоҥҥа баар курдук эрээри, сири-буору аннынан ити курдук тулаайах оҕолорго төһөлөөх үгүс элбэх сэнэбиллээх, атаҕастабыллаах, баттыгастаах, ньүдьү-балай сыһыан биллибэккэ, көстүбэккэ таах хаалан хаалбыта буолуой. Арай ону айбыт Айыы Таҥара уонна сирэйэ-хараҕа суох кирдиэхтэммит тулаайах эрэйдээхтэр тус бэйэлэрэ эрэ билэн эрдэхтэрэ. Ким эрэ өйүгэр-санаатыгар дириҥник сөҥөрдөн, тыыннааҕын тухары чип кистэлэҥ олоҕуҥ биир саамай баттабыллаах, ааһа баран сааттаах өрүүтүн быһыытынан дууһатын түгэҕэр тимирдэн илдьэ сырыттаҕа. Баҕар, бу курус кэпсээни аахпыт киһи ити мааһыҥка оҕо сааһын кэтэх өттө хатыламматын туһугар майгытын-сигилитин, оҕоҕо сыһыанын уларытыа, сыыһатын-халтытын кэмигэр туоратарга кыһаллыа эбитэ буолуо ини. Дьэ, оннук эмиэ баара хаһан эрэ. Абытайаана биһиги дьолбутугар Мааһыҥка кутун-сүрүн тоһуппатаҕа, иннин ылан тэйбэтэҕэ. Онтон кыыс оҕо кимиэхэ да, бэл диэтэр ииппит ийэтигэр Аанаҕа да хаһан да өһүрбэтэҕэ, куһаҕан майгытын уонна сыһыанын санаатыгар туппатаҕа. Аананы тиһэх суолугар атаарыыга бар дьон истэн турдаҕына тулаайах хаалбыт кыыһы иитэ ылан киһи хара гыммытыгар ис сүрэҕиттэн махтанарын дьиҥнээҕинэн эппитэ. Ньунньуулла Мааһыҥка, Маайа, билигин Васильева Мария Ивановна хаһан эрэ тимир орон анныгар харытын быһа ытыра сытан андаҕайбытын курдук кини кырдьык үчүгэй киһи, үрдүк үөрэхтээх, үтүөлээх учуутал, дьоһун-мааны дьоллоох ыал ийэтэ, эбээтэ буолбута. Ол гынан баран оҕо сааһын курус түгэннэрин билигин даҕаны кыайан быһаарбакка сылдьар. Баҕар, атаахтык иитиллибитэ буоллар, олоҕо хайдах салаллыа эбитэ буолла. Баҕар, ииппит ийэтин хаҕыс сыһыана кинини хата ордук хатарбыта эбитэ дуу. Бу кэлин сааһыран иһэн санаан көрдөҕүнэ, арай ити кини үйэтин тухары мунчаарар, мунаарар суос-соҕотох боппуруоһугар эппиэтинээҕэр буолуох ыйытыга өссө эбии элбээн, өссө силистэнэн-мутуктанан, өссө тэнийэн-уһаан, өссө эбии дириҥээн иһэргэ дылы. Хайдах эбитэ буоллай дичэ.